Kardom. Aphrangsi Dongkamukam havar Karbi Jutang Asong ahin pen kadokave Sankur Karbi arat aphanta ning aklong pen kardom pajirlo. Kardom. Don marli atum, non nangkeleji niphai 21, 22 lapen 23, Phre chiklo. Pining aningkan lethot nelitum dak Dongkamukam Karbi Jutang Asong havar amei ahin pen sitame ingdeng 31 Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aphan chesik chedang pon-iklo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat atum aphan sarpi sarpo, riso ejang, aklim angphat, kebi kethe atum aphanta nelitum ahin pen alir alon nangkepidunji aphan choningri ponlo. Jutang henlo khei arje. Lammet lo khei chethe. Jutang jubat henlo khei arje lapen lammet lamchong henlo khei achethe lapen kachingrum henlo khei ale. Kardom.